ngon Banquet Hall Smolna, Helsinki, 15 uroe buleuen Agustus 2022, uleh Aceh Sumatra National Liberation Front, ASNLF. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyang ulôn tuan peumulia bansa Aceh pat mantong dalam donya nyoe. Uroe nyoe, uroe buleuen 15 Agustus 2022, kamoe, bansa Aceh di luwa nanggroe dan anggota Aceh Merdeka teuka di pusat kuta Helsinki, Finlandia nyoe. Kamoe teuka keunoe bak geudong teumpat geuteken nota saban muphom MOU Helsinki untuk tapeunyata bak donya bahwa MOU Helsinki ka tamat. Peureulée kamoe bi haba ulang keulayi bahwa kamoe ka lheueh meupeuingat bahwa perjanjian Helsinki nyang diteken disinoe 17 thon likot, akhé buet akan keunong peungeuet. Dan nyoe ka teubukti bahwa nota saban muphom nyan hanya saboh peunipuan, saboh mufakat jeuhet Indonesia Jawa untuk peuhabéh peujuangan Aceh Merdeka. Nyang leubeh parah lom na kheueh MOU Helsinki nyoe jiôh leubeh brok nibak Ikrar Lamteh thon 1957. Sabab Ikrar Lamteh nyan diteken di dalam nanggroe, di rumoh Pawang Leman Teungku Sulaiman Daud, seudangkan nota saban muphom nyoe geuteken di luwa nanggroe, di Helsinki, Finlandia, nyang jiék saksi lé donya internasional. Bahkan pih dikeue mata donya, Indonesia nyan teutap jikhianat. Bansa Aceh nyang that kamoe peumulia, ka lheueh tapeuingat cit meuulang-ulang bahwa damé nyan akan reuloh meunyoe keuadelan han keumah peudong, dan keuadelan keubiet han teudong, sabab di Indonesia nyan hana beurlaku huköm dan dasar peunjajah peumantong jipeujak teutap jipakek sistem militeristik. Deungon ari laén, bah that pih deuh sipil nyang mat kuasa, meutapi bak hakikat jih si bajée kureng nyang atô Indonesia nyan. Nyoe deuh takalon ngon mata ulée teuh pakriban sidadu sipa-i jimeurajalela di Aceh, mulai dari BIN sampai Densus 88, hana pre-pre ureuëng Aceh dibeureukah deungon meubagoe alasan dan modus operandi jih. Awaknyan hana jipakoe peukara damé thon 2005 nyan. Nyoe meuseuti beujeuet keu peulajaran keu geutanyoe bansa Aceh untuk masa ukeue. Nyan Jawa nyan teutap han jeuet tapeujaya sampoe pajan-pajan mantong. Bansa Aceh bandum nyang that ulôn peumulia, geutanyoe tateupeue bahwa le that ureuëng Aceh nyang galak keu meurdehka, dan karab mandum ureuëng Aceh geubeunci Jawakarta. Teuma peureulée tateupeue bahwa sentimen keu meurdehka mantong han sép. Geutanyoe peureulée teori politik dan seumike meurdehka lagée wali ka neupeugah. Lagée geutanyoe teupeue, Aceh gadôh meurdehka kon kareuna hana beudé. Thon 45 ureuëng Aceh le that beudé. Tapi tajok keu gob, tajak bantu Jawa. Thon 2005 geutanyoe le that beudé, tapi ka tajak goh-goh. Tajak tuka deungon otonomi. Jinoe watée tapakat peubuet peujuangan lom, Ka geutanyong pat udé. Dari dua boh peristiwa di ateueh, ka terbukti bahwa geutanyoe Aceh han keumah peudong merdeka deungon cara seudike simata-mata deungon beudé. Geutanyoe payah tameurunoe teori. Teori merdeka meusti tatu'oh peugöt organisasi. Meusti tateupeue keupeuntengan nasional droe teuh.